Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad itinagan a Brandon, nga iti agdama kat adda ijay New Zealand. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kadamanang Teresa iti Hong Kong, Nanay Ason Sabado ijay Remus, kan anak ko ani Javin Sabado from Con Sabado. Happy birthday kan ni manong ko kan kablaawak dagiti anak ko ada Jeneline, Kimberly kan Lady Len. Matusalam kan De La Cruz family ti Barokbok Isabela from Nelia Limon. Kabuay Corpus Sabado Ridad Do Beltran Mende kan Valdez family from Kathleen Kabuay. Joseph kan April Joy Culaton Tilikisha Cabal La Union from Mama ditoy Malaysia. Parents ko dita Alimit Mayuyaw kan dagitoy kabadik ada Jonathan Lapay Benji Bimuyag Naps Chuchana kan Balong from Samson Bolasket Tibayumbong, Nueva Vizcaya. Gerald Tunak dita BDO Main Branch Lawag from Ruby ti Hong Kong. Shout out kada Elvis Cabalwan ti Paris, France. Jenny Abiera ti Brunei, Jerusalem kan Corazon Balaan. Bong, Gina, Totoy, Talilay kan Monching kan MC kan nanay ko di Taragarag from Connie Sabado. De La Cruz kan Matusalem family, tatay kan nanay nilakay ko Ayan De La Cruz from Jeneline Matusalem. Kamadro family ti Bagabag Nueva Vizcaya kan ni Roma nga asawak from Jericho Camacho. Alan Bilguera
Espanto ken Bilguera family from Maricris ti San Esteban, Ilocos Sur. Villarus ken Delia family from Lucy ti Singapore. Agilan family ti Sawat Tagudin, Ilocos Sur ken Apakid family ti Sitio Basig, Ilocos Sur from Nica Cortez. Roslyn Engelbert Hakuben, Mauricio ken Hakuben family from Josephine Mauricio ti Dubai, UAE. Inang Carmelita Taal Magayano ti San Vicente, Bugay, Cagayan from Benny Magayano. Mother ko ani Mercedes Minya ti Quezon Isabela from Dana Minya. Inang Leti Mamanida kan amin at tagapindangan 2nd Kamiling Tarlac from Jocelyn Castro. Valle family from Jacqueline Valle ti Gusing, Santa Maria, Ilocos Sur. Jonalyn Victorio iji Kuwait from Mildred ti Malaysia. Happy birthday Jericho Kakayan ti Purok 3, Abyanganan, Bambang, Nueva Vizcaya from Papa and Mama. Nool kan Kanaway family, Ancheta family, Mary Grace Ancheta ti Singapore from Ronnie Kanaway. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Brandon. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yo amin nga awan labas. Sapay kuma, tadanunan na kayo to'y surat ko nga adda itinasayaat akasasaad. Ilingad naklaangan manang itinagan a Brandon. Adda kita dito'y New Zealand. Kankas kadagiti daddo mga OFW na pagasatan akmet tanasayaat tinagbalin at trabahok dito'y. Nakapagsurat akmet takayat ko nga ibinglay ti pakasaritaak. Nalabit nga addan kaarngi to'y pakasaritaak. No pay kasta, sapay kumata maikan iti gondaway to'y padas ko. Namnamaak ngamin ang makaibati da ito'y iti adal manang. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, ididandanin ti flight ko nga umay dito'y New Zealand. Rayla, ag-flight akong inton sumarunong aldaw. Wan nga rod, talaga saan ka nalapdan? Uray talaga ajak kaya tapanawan na kami iti anak mo. Amumot ner aramidak na ito'y para iti masakbayan tayo iti anak ta. Amok day ta, ngam amumot ajak kaya ti maibat-bati. Mabutungak ngamin. Anya kung matikabutang mo. Adamot ti anak takad kadwam. Ken uray dananang ken tatang. Adadalaang mo tita sidag. Sabali lang dyan da ka dito'y. Amumot na jak na irwam nga awan ka iti danami iti anak ta. Kasla jak agbyang na awan ka akadwak. Mayroam kan tumutlaan. Kanayon nak to nga umawag. Ag-video callak. Ag-video call tayo. Tapno kasla adak lang ita sigyo. Nagado nga min ti madamdamag ko ano ag-abroad ti maysa kadagiti agasawa. Ada posibilidad na amarakrak ti pamilyada. Apay nga min agpanunot kayo iti negatibo. Basta itanam mo iti isip mo nga ipatpatag kayo iti anak ta. Kat awan to ti panggapwak amang loko ken ka. Basta ikarimday ta. Kat aramidak mo ti amin. Tapno mairwang kami kan ni Ryan amabati ditoy. Nanang, agluwas akon. Ag-flight ak to aminan. Talaga nga intuloy mula tagayam tinag-apply di abroad, anak ko. Wan nanang. Kaya't kung isaganaan iti masakbayan ni Ryan ni apo ko yo. Imbag man tay manugot mo't laang ni bakit mo. Talaga nga min ano mabalin. Di na kaya't ti maisinakan ka. Inlawlawag kumatkan ko na ti makagapo nanang. Diyak makigasang-gasat iti sabali apagilyan no adda ko manasaya ta trabaho ditoy. Kakaiso na nga da mabalin ko asar ka na trabaho iti abroad. Ay, ala nga rod ngam agad nad ka ijay. Pakikit kita yung tulangan dagiti aginak nanang Kampantiak nga umadayo.
Tamok nga da kayo lang iti asidagda. Naala, awan pagdanagam anak ko. Da kami kanita atang mo ti makaamaw kadagiti aginam. Nandiyan anak mo, lakay. Nga rod, nakitam ka day tila nga di manugang mo na panawan. Sabsabalay. Wen nga rod, talaga ngamin adi na kaya't apanawan ni Brandon ida. Ang amiti sa bali abanger, mawatak mo ti panggap dyan anak mo. Sa bagay, mamati ak amairwam tumutlaeng. Italang ti kasjay ajar nata rugrug iti kaawan ni Brandon. Sapay ko matakas ta nga agpay sulakay. Mapanmunto kasarsarita di manugang taa bakit? Tapno maliwliwamit. No adda kawadwadan ti kwartata di awisem ida mapan agpasyar. Woy lakay, bayap tasak ti makaambaw iti manugang ta. Mami, apadi ka pala maturog. Rabiin. Diyak pa'y maalat iturog ko anak ko. Malmalday ka manan. Kalkalpas sumatla nga nag-video call ka ni Daddy. Nagrigat ngamin nga iliwliwag ko ti kaawan ni Daddy, Ryan. Sapay nakaad-adayo ti ayan na. Oray tanog video call. Kaslad na lang iti asidagta, Mami. Mano abulan mo ta ni Daddy iji abroad. Ngam nagrigat ti agad jas. Sapay naruwamak nga dalaang iti asidagta. Spoiled ka ngamin ka ni Daddy, Mami. Ay, pudnot ako ng anak ko. Talagaan ni Daddy mlaang tinamnamaag. Iso akasla na puto danak iti saka, idi pimanaw ti amam. Talaga manipod nagkalaysa kami kani Rayla nga asawak manang Emmy. Impakpakaunanan adi nakayat nga damay sa nga umadayo kada kami. Di na ngamin kabailan ti agdesisyon wenno agaramid iti may sa abanag adi na ikonsulta nga umuna kanyak. Iti ababa asarita nagbalin a dependent kanyak ti asawak. Ngam gapu iti rigat ti biag ingka gumaak ti nag-apply iti trabaho dito'y balasiw taaw, tapno maipaayak mat ida iti nasaya at apanagbiag. Kat napagasatan akmat manang. Iso nga uray agkad-kad tirik na ti asawak, ama malubos kanyak, awan na aramidan na. Taimpalawag kumatkan kwa na, apara kadakwada iti anak ko ti aramidag. Ingka gumaak nga rod akanayon nga i-video call ti asawak no addawayak manang. Tapno mariknana nga adda aklaeng iti asidag na.
kayak ti awag mo. Apay nga itaka lang ang nag-video call. Pasensya ka na, Rayla. Nag-overtime kamin. Isupay ti may nayo ni ti sweldo. Kasta ka di. Nangan ka nga rodan? Kalkalpas lang. Tsak kuman umawag. Amangan no nakaturog kan tarabin dita. Ngam amangan ko nak nagururay ka. Tagpay sumot gayam. Nirayan nga Nakaturugan Masapa pa iti sarak na inton bigat. Nag-review ngamin itay ta exam da inton bigat. Nasayat nga rin no kasta. Agad siya anyaman nga oras na maturog ka. Madamdama, barang makaturog ka kadagos. Nagrigat ngamin na palabasan ti oras. Kasano, katanda ka mutlaang di tabalay kalpasan na makaitulot kayo di pagadalan. Rumar ka ngamin Sumurot ka kadagiti kagayim mo. Amo mo tadyak na usam arumrumwar. Kat padasam itan tapno saan ka kat madukdukutan di tabalay. Awawisan dak nga ro dagiti co-parent ko. Nagkadkadak. Kan amangan no agungot ka, do sumurutak asaan nagpakadakan ka. Okay lang, dayta. Ala, mapan ka, tapno makarelax ka man. Sige, padasak nga rod no isuti ko nam. Nagdagsandibag ko. Kabaalan nyo ka dingawitan? Kasano kat nagadubot ngamin ti librom apok. Di kagtanak ta kabaalak daytoy. Kasapulak ngamin nagita libro dito'y pagadalan, Lola. So ano daduma? Kasla kay kayat kulangan tagtalinaw di balay. Ay, saan amabalin apok? Kayat mo, apagungtan na ka ni dadem, numaamuan na amasadot kan nga agadal. Ha? Ay, saan na, Lola? Nala, umay ka nga rodon ta agawid tan. Sige, Lola. Lola, kaano nga agawid ni Daddy? Medyo mabayag pa'y apok. Ngam para kada kayo mo't ti panagabrod na. Mailiwak ngamin una yun tin ni Daddy, Lola. Amok day ta apok. Basta saya atom ti agadal. Tapno proud to kan ni Dadem. Taam muna ang nagagat ka nga agadal. Lola, agsingsing putak, kan nagadala ka na imbag, tapno proud kanyak ni Daddy inton agawid. Ay, kasta aapok. Mala umay ka nga rudan. Agawid tan. Nanang, agyaman nakiti pa ng suko nyo kanirayan itay. Naisturbo kayon. Ay, saan Rayla? Kaya't ko ba't ti aramidag? Kan adala panam saan daya? Wan nanang, adala na panan mi iti may sa ako parent ko. Nasaya at mo, tapno makaaliwak sa ikamot sang paminsan. Kumusta ka ngay itabalasang ko? Okay mat nanang. Sigurado ka. Mapalpaliiw ko nga men, akasla ka na yun ang nakaununag ti pampanunutam. Kanayon ko nga min ang mapampanunot ni Brandon, nanang. Amo ka narigat nga agin na dayo kayo. Ngam ar-aramidon na daytoy para kada kayo iti anak mo. Maawatak mo't ket di, nanang. Talaga ang nagrigat. Diyak amo na oginggat kaano akabaalak daytoy a sitwasyon mi. Amok asaan analaka ti panagin na dayuyo ka ni Brandon balasang ko. Saan analaka ti panang padakkel mo ka ni Ryan nga agmaymaysa. Ang basapol nga agbalin ka na tibker para kang kuana. Wan nanang, maminsan, kasla kayat kunti sumuko. Anya ti kayat mo asawan, Rayla. Diyak ka mo na husto dahi tingar aramidan mi ka ni Brandon, nanang. Ti panagin na dayo mi. Kan ti panagsakripisyo mi akastoy. Talaga ngamin adyak ka pa ilang ti agmaymay sa nanang.
Masapul ko ti asawak iti danak. Rayla, amin apa nagsakripisyo kat adaga puna. Saan analaka? Ngamkas na kunakon, ar-aramidan da ito'y ni Brandon para iti pamilyayo. Ngamkasano kami matananang? Kasano da ka ni Ryan? Kasano na may sanga aldaw kat marik nami akasla estrangheron kada kami ti asawak. Kasano no mapukaw ton ti iiliwan mi kankwana. Tanaruam kami ton nga awan iti dan nami. Amok nga dabuteng mo. Ngamlaglagip ati panangipatag iti pamilya kat saan masukat iti distansya. Adda iti puso dayta. Nanang, no adamang burburibur iti riknam, saan ka abumdeng amang ibaga kada kami kanitatang mo anak ko? Saan mo asulsuluan dayta amarikriknam? Kat nam na maag, adumteng to ti aldaw. Ama kailiwliwag kan tumatan. Hello, Nanang. Kumusta kayon? Nasayaan mo't anak ko. Si Kangay. Kastoy Nanang. Rumigrigat ti trabaho. Nga masapol nga anusan. Talaga kastoy ti biyag ti maysa nga OFW. Kastaya anak ko. Wan Nanang. Naimbaglaangan ata na sayatla ti kasasaad dagiti aginak. Ngam syempre, sa balilat tamat jay makitkitak ko ma. Ken mararakop ko iday ti inaldaw. Gusto ka anak ko. Isa ano maminsan, mapampanunod ko. Sulit nga tati kasta pa nagsakripisyo. Anda ka di taadayo. Saan mo ang makitkita dumakdakkel di anak yo. Kandi mo ang muno niya ti mapaspasamak kadakwada iti inaldaw. Mapampanunod ko mat day tananang. Nga mararamidak mat day ti para iti masakbayan ti pamilyak. Iso nga oray no narigat. Masapal nga agsakripisyo ak. Ngam di mo ka di mapanunot anak ko. Akabayatan ti panagsakripisyo nga agtratrabaho para iti masakbayan da. Kat mapukpukaw ka matan kadakwada. Sana pulo sa simbagid day tayo ti panunot ko, Nanang. Ibagbagaklaan mo ta anak ko. Taamangan no agbalaw kalatan iti may sangal daw. Asaan mo nga mo ti pamilyam. Wano, saan da ka matan nga am mo? Saan mo siguro ang mapasamak day tananang? Ipatpatag ko ti pamilyak. Ket mamati ka maawatan datar aramidak. Sa bagay, saan mo kumaida nga irwam akanayon nga awan ka? Gapo ta na irwam da nakanayon nga awan ka. Amangan no saan da kanton abiruken pay. Jak to'y palubos sa mapasamak day tananang. Saan to Apolos? Uray kasano ka urnos ti relasyon kan kasasaad ti pamilyak idi nagabrodak manang Emmy adalat ta epekto day takada kami nang runa iti asawak taadayo kami kat nga rod iti tunggal maysa ngamjak ilibak manang adadag iti gundaway akasla sabali ti agparparik na kanyak adamot amak ko iti posible nga epekto ti panagin na dayumi iti asawak ngamjakon ingkan kano day di amarikriknak ta nakafokusak no kasano ang maipaayak ida itinarimat ang masakbayan.
Rayla, kumusta kayon? Okay kami mat dito eh. Kalaat man di pa nag-video call mo. Day off ko ngamin. Iso nga imawag ako na. Daddy! Daddy! Oh anak, kumusta kan? Nasingpot ka di matlaang? Di mo yung paaya niti sakit ti ulo ni mamim? Saan, Daddy? Ngam ko na ni Mami yata kano papanan minton bigat. Sa dino ti papanan nyo, Rayla? Mapan kami di probinsya. Adalang asikasuan ni. Apaya di mo yung bagbaga kanyak. Manungal daw kayo, Ijay. Diyan mo. Depende no kasano ka bayag di asikaswag. Saan kayo nga tamarigatan nagbiyahe? Sapay, awa nakakadwayo. Masapol amapan kami, Brandon. Apay, Rayla. Adda ka di parikot? Daddy, kaano ka din nagawit ka? May liwak unayin ka? Medyo mabayag pa'y basit, anak. Amo ni mamim no apay. Ngam di kagdanag ha? Agbayagak to di ta inton agbakasyonak. Kasta ka di, Daddy? Wan anak. Sige nga Rodan, Brandon. Ado pa'y tinaskan nga ramidag. Agim pakiak pa'y tigamit ni Ryan. Apay anaskan nga agimot kayo ti adong arwatan nyo, Rayla. Di ka kuman agdamag, Brandon. Awagan kan tulaangan. O sige na, bye. Pinutad na ti pa nag-video call me. Isay, awan ka di ti madmadlaw mo iti manugang ta. Ha? Anya ko ba nga itimadlaw ko? Kasla nagbaliw titignay na. Panayon nga dapapanan na. Pasaray din na pa'y masuko nun di apo ko tayo ti pagadalan saan aya. Ay katgagangay ano at dapapanan na. Apay ay ati lamadmadlaw mo. Sa baling amin tagparparit na kanyak isay. Hiyak man amaw. Tatunggal makitkita ket sa bali ti sumken iti panunot ka. Anya ko mangay da itama pampanunot mo, istong. Ay, bayamon. Sapay la ko mata nagbiddutak laan. Punasam man no anyaman da itama pampanunot mo. Jakit di apukom ti panunutom. Masyanak ta talaga mailiw kanon iti amana. No apay mo't ngamin asaan nagawid ni Brandon edi nalpas ti mo na kontrata na. Kunana mo ta nagsaritaan da kanon kan ni Rayla. Alepasan na pa'y ti may sa kontrata na. Tapno manayunan pa'y kano ti urnong da. San abalay ta nabiit kano laang apalabasan ti duatawan. Na yun ni Brandon. Dahil ayat na makaurnong adagaos en sakripisyo namanan ti iliw na iti pamilya na. Naimbag ata imanugot ni Rayla. Naitangarod mo ti pagsidsid da awak. Kung akman no talaga akayatan ni Rayla nga agawid ni Brandon. Ang apay nga imanugot asaan nga agawid di asawa na. Mga masayangan mo't iti matgadan ni Brandon iso akas jay. Ay tinasayaan. Mapan mo tumanin pasyaran dagiti agi na inton bigat iti balay da. Kumusta amat idaa? Ryan, di mo't imbagak adi ka na tagari. Aguli makalaan. Apa na kadung amin ti mo tangay nga rawatan ta, mami. Kasla santa mo't nga agsubli ditoy. Anak, masapul nga aramidan ta daytoy. Nung kasanon ni daddy, santa mo't nagpakada kadalola. Saanan ang masapul? Nasaysayatan ti kastoy. Basta pumanaw talaangan. Sa dino nga minaya talaga ti papananta, mami. Adayo ka di? Maamuam to apaman ang makagteng ta ijay, Ryan. Madamdamalaang adanton ti pagluganan ta.
Arabi iti papanta, mami? Apay na intun bigat langan, tap na makapagpakadak pa'y kadalola. Saanan ang mabalin nga itantan pa'y ti panagbiyahe ta. Masapul a pumanaw tan dito'y itaarabi Ryan, apok, umayak man. Rayla! Nay, apa ingay? Awan mo sumungsong ba't kat nasapa pa'y mutlaang? Rimwar nga ta, nakiti agina. Ay, naimbaglangan. Taad na tulbog ko itiri daw da nga imbati kanyak ni Brandon sakbay apimanaw. Sumrekak man laangan. Nay, nakaul-ulimag. Apay ngay, kaslawan dagitagin mapanak man iti si Linda. Nay, awan damot ditoy. Kuray ka. Lukatak ti cabinet. Ay sus, apay ngay. Awan apulos na bati akawos na diti aparador. Napanan ngay dagiti agina. Kat di namot nagpakada-kada kami. Ay na, sabalit ang parparik na kanyak Ay Diyos ko, intalaw samot tan ni Rayla di apukok. Nanang mo tumawag iti messenger. Itaman pa Hello, Nanang. Apay ngayon mawag kayo? Anak, awanan na kita ginahap. Awanan ko na yo. Juan Brandon, pimanawan na kita ginahap. Nanang, napandalangin di probinsya. Tada ka nun asken nga si kasun ni Rayla ijay. Agsublita mo't ladagos. Apay, di na ka din nagpakada-kada kayo? Saan? Katapay nga ron nga ultimo kawas na katawan na bati. Naimbaglaan nga tadaintan mo kanyak hindi adupligin ni Malayaw. Iso anak kastragak. Anya ti kaya ti asawon, Nanang? Talaga nga awandan anak ko. Imot na amin akawus na. Awanan ang pulos ni nabati akawus na ni Malayaw. Saan da maaramid day ta, Nanang? Kan itian niya kumaaga po. Diyak mo. Diyak masumbatan day ta asanunsod mo, Brandon. Sana mabalin day ta, Nanang. Masapol ang masarakak dagit aginak. Sana mabalin na panawandak. Saan na mabalin? Matlagayam asabali ti agparparik na kanyak kadagidi agundaway manang Emmy, taadagayam man sabali a plano ti asawa. Nangalak nga rod idi iti bakasyon ko kat nagawidak di ta Pilipinas. Sinapul ko dagiti aginak
Ngamjakon ida nasarakan pay. Aging ga idi adda na kaibaga kanyak, amay sa amapagtalkan nga amamumi nga agasawa. Akabayatan kanu ti kaaddak iti balasiw taaw, kat naaddaan iti sabali akarelasyon ti asawak, nga iso ti simurutan na. Kat tinasakit, ingkuyog na ti anak mi, iti susurot na iti sabali alalaki. Napasingkadan pa'y ti impormasyon ana amwak, idi na sa ukanyak dagiti dadakkel ko, ti maipapan iti nadlaw da asabali nga iwas ti asawak. Kas iti nakunakon iti damo apasat ti surat ko, dandani saan akayat ti asawak nga agin nadayo kami, gapo ta saan a makapagdesisyon nga agmaymaysa. Iso amamati ak, anakasarak iti sabali a lalaki, amabalin na apagdependaran. Akanayon nga adda iti sibay na, iso a kinabailan nakmeten a pinanawan. Nagsakit manang, nagsakripisyo ak anayadayo kadakwada nga agina, tapno maipaayak ida iti narimat a masakbayan. Kasanuman kadagsen tilaklak amok idi asaem, nagtali na edaklat ta di tapagilyan tayo, tanang namnamaak a makapagpanunot matlaang ti asawak, kat agsublida nga agina iti danak, ngam napaayak. Iso nga ingkadang ko tinagsubli dito'y New Zealand, tapno ituloy ko ti agtrabaho. Nabayag a panawen a kinupkopikupak ti awan kaasping na asaem manang. Aging ga anaaddaan kami iti kontak iti anak ko, babaan iti social media. Nabang aranak iti daydi akanito, takalpasan ti adu atawen, naaddaan kami iti kontak nga agama. Adu ti imbaga kanyak ti anak ko maipapan iti napasamak idi, nga may salaeng ti dinamag ko kankwana. No nasaya at ti kasasaad na iti den na ti lalaki asimurutan ti inana. Apaman ana ibaga na anasaya at ti kasasaad na, kinid daw ko asaan min apagsaritaan pa iti napalabas. Tatilaangan na patag kanyak, kat naaddaan kami iti kontak, kan nasaya at ti kasasaad na. Jakon pinagan-ano ti maaddaan iti komunikasyon iti inana. Tauray pa'y makuna nakalipat akon, amok asaan ko basta-basta mayetnag ti pamakawan ko. Itamanang adamot kan karelasyon ko, padak nga agtrab-trabaho dito'y New Zealand. Awan ti inlimod ko iti anak ko, kat pakaragsakak unay, tamaawatan nakmat. Panggap ko nga urnusan ti legal a panagsinami kani Rayla, tapno makapagkalaysa kamin iti karelasyon ko, tapno agbalin a legal, kan mabendisyonan ti panagden nami. Daytoy ti padas ko manang. To'y pagayam mo, Brandon. Brandon, pagayam ko. Pudno anasakit tinapasamakan ka. Taawan nagmamaayan day di pa nagsakripisyom para iti pamilyam. Tasabali mo't gayam ti panunot ti asawam. Ti pagsayaatan na laeng kat addamanan communication nyo iti anak mo. Husto ti naramid mo adimon kinontak pa'y ti inana. Tapno awanan ti maparnoy pa'y ariribok. Dayawan ka iti kasjay a nagbalin a desisyon mo, nang runa tinakunam, akayat mo nga idalan iti legal a proseso ti amin, sakbay nga agdan na kayo iti karelasyon mo. Sapay kumata iti mabiit, mabukal mo tumatan ti bukod mo a pamilya. Daytay makuna, akabukbukudam laeng. Ngam di mo kumaliplipatan nga adda anak mo, itiim mo na nga asawam. Nang runa ti obligasyon mo kankwana, nga uray maaddaan kayunton iti anak, iti baro a karelasyon mo. Alakastan, pagayam ko, katagyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Mapunas dito'y lagi dagiti nagla